Salude a totus e benevenios a su Telediàriu. Oje in Itàlia est proibiu a naschire e difatis b'est un'isciòpero natzionale de sos operadores de sas salas de partu chi sun protestande pro sas mutzaduras de sa revisione de s'ispesa chi ponet in dificultade sos puntos de nàschida e ponende in perìculu mamas e pitzinnos e faghende aumentare sas càusas legales. In Sardigna puru in medas an aderiu a sa protesta. Sos datos daos dae sos sindacaos faeddan de sala partu tancadas, rinviaos chimbanta intre cesàreos e nàschidas programmadas, unu pore sos ginecòlogos e sas ostètricas chi an aderiu. Una mobilitatzione a sa cale partècipan fintzas sos chi traballan in sos ambulatòrios de ostetrìcia e in sos consultòrios familiares, at nau Antonio Rubattu, fiduciàriu regionale Fesmed, sa federatzione sindacale dutores dirigentes. Pro totu sa die e fintzas a cras manzanu nudda tàglios cesàreos nen prestatziones a fèminas prinzas. Sos dutores an a garantire petzi sas emergèntzias e sas bìsitas indispensàbiles. Comente prevìdiu in su pianu aprovadu in su duamiza e dòichi e mai atuadu, at nau Giovanni Urru, segretàriu regionale AO-GOI, pedimus su rispetu de s'acordu Istadu-Regione e fintzas chi si pichet in cussideru s'ispecificidade sarda. Tancande sos puntos de nàschida suta sos chimbichentos pitzinnos, Sa Sardigna diat abarrare petzi chin nobe ispidales, bàtoro in Casteddu e su restu isparghinados in totu sa Sardigna. E àteras protestas dae su capu 'e susu e a su capu 'e josso de s'ìsula. Custu manzanu unu de sos tres operajos de sa Sardinia Green Island de Machiareddu chi dae eris fin in su silo a chimbanta metros de artària at minetadu de si che ghetare pro protestare contra sa Regione chi si nd'est afutia de sa chistione issoro, ma est istadu firmadu da unu sindacalista. Sunu novanta sos dipendentes de s'azienda dae bator annos in cassa integratzione, como sunu abarrados chentza ammortizadores sociales. Custu bortedie est istadu fatu s'addòbiu convocadu dae s'assessore regionale de s'Indùstria pro faeddare imbetzes de sos esùberos in sa centrale E.ON de Fiume Santo. In cue puru sos operajos eris an ammaniadu una protesta pro si mantènnere su postu de traballu. Sichin sas cuntierras intro sa coalitzione de centru-destra chi guidat sa Regione. Cras in Cussizu regionale s'at a discùtere sa motzione de isfidùcia presentada dae Sel, Api, IDV e Sardegna Libera pro che mandare a Cappellacci e pro pòdere andare a botare. A sa motzione no at aderiu su PD, cajonande polèmicas in s'opositzione. Su centrudestra, duncas, como depet mustrare de èssere cuncorde, ca non si podet permìtere de apèrrere pròpriu como una crisi polìtica in s'ìnteri de sa campagna eletorale, fintzas si sunt istadas pròpriu sas chistiones ligadas a sas eletziones a dare a s'esecutivu gratacapos chin sos alleados chi si sun presentados a faghiu. Sos riformadores e s'UDC apògian sa lista Monti, su Partiu Sardu andat solu, su PDL at pèrdiu òmines de importu che a sos duos assessores Giorgio La Spisa e Antonello Liori, candidados chin Monti e chin Fratelli d'Italia. Ma at a èssere difìtzile chi sa motzione de isfidùcia pichet sos votos netzessàrios pro èssere aprovada, ca mancunu de sos partidos mannos cheret apèrrere sa crisi e custu manzanu su Partiu Sardu at botzadu sa proposta de s'opositzione. Mancari siat lezìtima cale si siat initziativa polìtica non podimus fàghere a mancu de bìdere chi sa presentatzione e sa discussione de sa motzione est fata in su matessi tempus de sa campagna eletorale e duncas est fata petzi pro cumbenièntzia eletorale e non si podet cumpartire, iscrivet in una nota su segretàriu natzionale de su Partiu Sardu de Atzione Giovanni Angelo Colli. Ischimus bene chi su disacatu sociale e econòmicu de s'ìsola non s'acontzat chin sa discussione e su votu de motziones che a custa, chi naschin e morin in intro de su Cussizu regionale. Pro su segretàriu Colli sun àteras sas cosas de fàghere si si cheret isòrbere sa crisi e mentovat sa motzione de indipendèntzia presentada una paja de meses faghet, unu provedimentu chi su bonu de sas opositziones in Cussizu regionale no at cumpresu, ma chi abarrat s'ùnicu caminu de trabicare in s'interesse de su pòpulu sardu. Sas opositziones crìtican sa lìtera imbiada dae su presidente de sa Regione Ugo Cappellacci a su Guvernu e a s'Unione Europea pro decrarare sa zona franca integrale in Sardigna e pedire sa modìfica de su còdice doganale nou chi at a èssere adotadu a s'acabu de làmpadas in sa Comunidade Europea. S'europarlamentare e cussizera regionale de su PD, Francesca Barracciu, nat chi sa lìtera de su guvernadore arribat chin bator meses de ritardu. S'iscadèntzia pro sa presentatzione de sos emendamentos a sa botza de su còdice doganale nou, difatis, fit su sèichi de Santu Gabine de su duamiza e dòichi, at nau sa Barracciu. E chie connoschet sas proceduras parlamentares europeas ischit chi arribados a custu puntu de sa pràtica non si pican prus in cunsideru propostas goi cumplessas chi rechedent Negotziados polìticos intre sos grupos parlamentares, sa Commissione parlamentare interna, sa Commissione europea, sos guvernos natzionales e finas sas regiones interessadas. S'europarlamentare sarda faeddat de trampa e pedit a su guvernatore si ischiat chi de custa iscadèntzia chi fit e est galu como publicada in su situ de su Parlamentu europeu. E como nos firmamus un'iscuta. I saldi da Matta Confezioni dal 5 gennaio cappotto da donna da 89 euro passerà a 44,50. Maglieria Malagrida, tutti gli articoli dal prezzo imposto sconto 50%. Dal 5 gennaio giubbotto Bolbotto da 99 euro passerà a 49,50. Jeans assortiti dalla taglia 46-60 euro 9,9. Torramus chin sa crònaca, unu pensionadu e unu disocupadu de Thiniscole sunt istados denuntziados dae sos carabineris de sa cumpagnia de sa bidda pro furtu agravadu. Sos duos òmines sunt istados cassados in grìmines picandesiche dae unu terrinu demaniale in localidade Graneri, a pagu tretu dae s'ispiàgia truncos de linna e sos militares ant acatadu fintzas unu pinnacu e una serra impreados pro pròpiu pro fàghere linna. Dae lunis bintunu de jannàriu fintzas a su bator de martu in Santa Cristina de Paule sos operadores de sa limba sarda chi traballan in sos isportellos regionales, provinciales e sovracomunales si reunin pro partecipare a sa FOLS, sa formatzione pro sos operadores de sa limba sarda. Sunu ses zorronadas de istùdiu chin espertos fintzas de livellu internatzionale chi serbin pro afortiare sas connoschèntzias de sos professionistas de sos ufìssios linguìsticos in sa chistione de sa pianificatzione e istandardizatzione linguìstica. Est unu progetu regionali, a regia regionali, chi s'est potziu fai gràtzias a unu finantziamentu chi su Consillu regionali, cun s'interessamentu de s'assessori Milia, ant postu me in sa finantziaria de su duamillaedoxi, de ocannu passau. Sa punna est cussa de preni unu vacu, est a nai una farta, chi su sistema universitariu chi nois tenimus in Sardigna a dolu mannu non prenat, est a nai ca mentras me in s'Universidadi de Casteddu, in cussa de de Sassari, sa lingua est sighida, si sighit a istudiai cumenti a un'ogetu de istudiu, duncas cumenti a calincuna cosa de vivisetzionai, de de cunsiderai cumenti a una cosa si andat bene dialetali, sa punna invecias de sa politica linguistica regionali est cussa de fai a manera chi sa lingua sadra torrit una lingua normali. S'obietivu, duncas, est cussu de èssere preparados pro gherrare contra sas ideas irballadas e sos pàrrere pacu o nudda iscientìficos chi at sa zente supra sas chistiones linguìsticas e chi est netzessàriu a che bocare pro poder mandare a dae innantis chin profetu sos programmas de tutela de sa limba sarda e de sas àteras variedades de Sardigna. In prus su cursu punnat a afortiare e professionalizare menzus sos prepostos a sa chistione linguìstica pro dare a bìere chi non sun petzi unu grùstiu de apassionados, volontàrios o operadores de su folclore. E sun prus de chentu sos chi cada lunis si reunin in Santa Cristina pro ascurtare contributos de giudu de docentes de esperièntzia manna che a professor Cevolin, professore de Diritu Costitutzionale in s'Universidade de Udine, professor Dell'Aquila, espertu de polìtica linguìstica de s'Universidade de Vaasa in Finlàndia, de Alessandro Mongili, professore de Sociologia in s'Universidade de Pàdova, o de professor Contini, docente de Linguìstica sarda in s'Universidade de Grenoble. S'amparu giurìdicu de sas limbas de minoria, sa realtade sotziulinguìstica de sa Sardigna, S'istandard iscritu, su reconnoschimentu polìticu sotziale e iscientìficu de sa limba sarda, chistiones de importu pro mandare a dae innantis su progetu de valorizatzione e amparu de su sardu, chi no est petzi sa limba de sa Sardigna e chi como est in perìculu de morrer puru, ma fintzas un'ocasione de traballu e una sienda pro su benidore. An a trantzire de carchi mese sa bìsita a su Papa, sos pìscamos de sa Sardigna e su pellegrinàgiu de sos sardos in Vaticanu pro s'annu de sa fide chi fin prevìdios pro su batòrdichi de martu. Sa detzisione, anticipada eris dae su pìscamu de Tèmpio Sebastiano Sanguinetti e segretàriu de sa Cunferèntzia Episcopale Sarda, Est istada cunfirmada in sa cunferèntzia episcopale reunia oje in Aristanis, a pustis chi su Papa eris at dadu a ischire chi at a lassare su pontificadu su bintoto de frevàrgiu. In sa bìsita chi depiant fàghere sos pìscamos sardos, depiant espricare a Papa Ratzinger sas particularidades de sa Sardigna, sas chistiones prus graves e sos interventos de sa Crèsia pro los afrontare. Sa bìsita a limina prevìdia cada chimb'annos s'at a fàghere a pustis chi s'at a elèghere su Papa nou. Liberamente, percorsi di formazione e interventi sulla resilienza, un'esperienza nei territori palestinesi. Est unu progetu de cooperatzione decentrada de sa Regione ativadu in sos territòrios de s'Autoridade Natzionale Palestinesa in collaboratzione chin sa Provìncia de Nùgoro e s'Universidade de Casteddu. Custu manzanu, in Nùgoro, in sa sala consiliare de sa Provìncia, Sunt istados presentados sos resurtados de s'interventu chi at pertocadu una bintina de detenutos polìticos e sas mamas issoro, intre sos reladores Marta Longu e Mustafa Kossoxi. A su progetu ant picadu parte fintzas baranta psicòlogos e terapeutas locales chi ant traballadu in collaboratzione chin sos collegas italianos. Sa presentatzione de sos resurtados est istada fintzas s'ocasione pro faeddare de sa situatzione de unu de sos zassos prus agutiperados de su mundu, ue gherran su diritu de Israele a vìvere in làcanas prus securas e reconnotas a livellu internatzionale fintzas dae sos àrabos e su disizu de sos palestinesos de àere un'istadu lìberu e indipendente. Depimus fàghere a manera chi su Guvernu revochet sa detzisione chi cuntzedit a sas cumpannias Alitalia e Meridiana de che cantzellare sos bolos cando non b'est su tantu de zente pro poder bolare, ca est una birgonza. A lu nàrrere est su senadore de su PD Giampiero Scanu in s'ìnteri de sa cunferèntzia istampa fata custu manzanu in Olbia chin su segretàriu regionale de su partiu Silvio Lai e Lai at criticadu Su deputadu PDL Mauro Pili, Si semus a custu puntu, at nadu su segretàriu regionale de su PD, est pro neche de sos isballos fatos dae su guvernu Berlusconi e sa gestione chentza capia de sa continuidade territoriale fata dae su presidente de sa Regione Cappellacci e dae s'assessore a sos trasportos Solinas. Pili si la diat deper picare chin sos chi est sustenende como in sas eletziones e si cheret acatare sas responsabilidades depet pompiare in domo sua. Oje est s'ùrtima die de Carrasecare, in totu su mundu si faghen isfiladas in màscara pro nàrrere adiosu a sa festa làica chi lassat su postu a sa penitèntzia de sa Carèsima. Cras, difatis, sa Crèsia Catòlica cèlebrat sa liturgia de su Mèrculis de Lìssiba. E custu bortaedie in Nùgoro puru sas màscheras sun issias in prata, s'ana dau apuntamentu in Prata Sardigna e dae cue chin mùsica, ballos e brullas sun mòghios pro arribare a Giardinetos, ube sos istudentes de su liceu iscientìficu an ammaniau una festa. Sàpadu, imbetzes, peri sas carreras de sa citade an a isfilare sas màscaras de su carrasecare traditzionale sardu pro sa 'e tres editziones de s'isfilada Màscaras de Carrasecare, un'apuntamentu organizadu dae s'amministratzione comunale. Intre sos grupos barbaricinos mentovamus sos Mamuthones e Issocadores de Mamujada, sos Colonganos de Austis, sos Turpos e sos Erittajos de Oroteddi, sos Merdules de Ottana e sos Tumbarinos de Gavoi. E como nos torramus a firmare. Nella nuova sede Uil di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La UIL è a Nuoro, in via Aosta 1. Telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te. Cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. In su campionadu de promotzione non b'est petzi sa gherra pro brincare de categoria, ma fintzas cussa pro non torrare in secus. E si pro artziare de categoria paret chi apat bintu su Nùgoro gràssias a sos ùndighi puntos de vantàgiu supra su Valledoria, a còdias in sa classìfica sunt medas sas iscuadras in gherra dae su Pasada chin bintisete puntos a sa Corrasi Uliana ùrtima chin ùndighi puntos, unu grùstiu ube bi sun fintzas su Tonara, Ilvamaddalena, Abbasanta e Bittese. E si sos ulianesos sun disisperados, sas àteras iscuadras puru sun totu a rìschiu. An a èssere sas partias diretas a bàlere pro sa classìfica. In custu mamentu su menzus paret su Pasada e sos ùrtimos resurtados dan a bìere chi est un'iscuadra bene posta. Su Tonara cras at a èssere impinnadu in su recùperu chin su Lauras. Balanzare tres puntos diat èssere s'ocasione pro che codiare una paja de rivales. Fintzas sa Bittese at s'ispera de fagher puntos in su campu de su Fonne in su recùperu de cras. S'Ilvamaddalena, gràssias a su puntu chin su Nùgoro est animosa pro sas partias imbenientes. S'esèmpiu de sichire est cussu de su Ghilarza de Nino Cuccu chi a s'acabu de su girone pariat fora dae sos jocos e imbetzes como est a metade tretu de sa classìfica gràssias a una filera de resurtados de profetu. E chin cust'ùrtima nova de isport pro custu sero su telediàriu che l'acabamus inoche, nos amus a torrare a bier cras. Adiosu.